Et si le passé qu'elle fuyait était le seul endroit où il l'attendait? Quand Clara poussa la lourde porte du vieux sanctuaire, l'air sentait la poussière, la pierre et les souvenirs. La lumière filtrait à travers les vitraux brisés, dessinant sur ses mains des taches de couleur tremblantes. Elle avait promis de ne plus revenir, de ne plus penser à lui, mais chaque murmure de ce lieu portait son nom. Julien. 8 ans s'étaient écoulés, et pourtant, la moindre fissure du mur semblait battre encore au rythme de son cœur. En déposant ses outils de restauration, Clara sentit une présence derrière elle. Le froissement d'un pas, une ombre familière. Elle se retourna, et dans ce silence suspendu, le passé reprit souffle. Était-ce possible que les ruines d'hier puissent encore contenir un battement d'amour? Le silence entre eux était plus bruyant que les cloches du village. Julien fit un pas, hésitant, tandis que Clara retenait son souffle. Son nom glissa de ses lèvres, si doucement qu'il sembla appartenir au vent. Elle ne répondit pas, observant les traits familiers marqués par le temps. Ces rides nouvelles, où la tendresse semblait s'être réfugiée. Il s'excusa, sans savoir pourquoi, comme si chaque mot avait des années de retard. Clara détourna les yeux, cherchant refuge dans la lumière du vitrail. Mais le passé, lui, ne bougeait pas. Il restait là, debout entre eux, intact et vivant. Quand Clara s'agenouilla près de l'autel pour nettoyer les débris, un vieux papier dépassa sous la pierre. Elle le déplia, la respiration coupée. Son écriture, à lui. Une lettre jamais envoyée, jaunie, tremblée, portant son nom. Julien s'approcha lentement, reconnaissant le sceau brisé. « Ogé, je n'ai jamais voulu partir sans te dire au revoir, vieux, » murmura-t-il, sa voix à peine audible. Les mots tombaient entre eux comme des cendres. Clara sentit ses yeux se remplir, mais elle resta droite, refusant de pleurer. « Les souvenirs ont parfois la forme d'un piège, » pensa-t-elle, surtout quand ils sentent encore son parfum. L'après-midi, le soleil baignait le village d'un or paisible. Clara marchait seule sur le sentier qui longeait les vignes, essayant d'apaiser le tumulte en elle. Chaque rangée semblait raconter un souvenir, leurs courses, leurs rires, leurs promesses à la lumière du crépuscule. Julien la rejoignit, sans un mot, marchant à ses côtés comme autrefois. Le silence devint une conversation muette. Le vent jouait dans leurs cheveux, portant l'odeur du raisin mûr et des regrets. Quand leurs mains se frôlèrent, juste une seconde, tout ce qu'ils croyaient effacé revint brûler doucement, comme un secret mal éteint. La nuit tomba lentement sur le village. De sa chambre, Clara observait les lumières du domaine d'en face, là où Julien vivait. Chaque lueur semblait battre au rythme d'un souvenir. Elle ouvrit la fenêtre, le vent soulevant les rideaux, et ferma les yeux. Derrière elle, sur la table, la lettre attendait encore, ouverte, silencieuse. Dehors, une silhouette traversa la cour. Lui, levant le regard vers sa fenêtre, leurs regards se croisèrent à travers l'obscurité. Et, pour la première fois depuis des années, elle sentit que le temps n'avait jamais su les séparer, vraiment. Le lendemain, le marché embaumait les fruits mûrs et les herbes fraîches. Clara s'y promenait en silence, cherchant à se fondre dans le murmure des voix. Mais tout semblait la ramener à lui. Les rires, les visages familiers, même l'odeur du pain chaud qu'ils partageaient autrefois. Julien apparut près du stand du fromager, un panier à la main comme s'il n'avait jamais quitté ce lieu. Leurs regards se croisèrent brièvement, timides, suspendus. Il s'avança, hésitant, et parla de la chapelle, de la restauration, de tout sauf de ce qui comptait vraiment. Leurs mots se frôlèrent, maladroits et doux, comme deux notes d'une chanson oubliée. Dans la chapelle, le silence revenait comme un souffle. Clara découvrit sous la couche d'enduit une inscription effacée. 2 initiales entrelacées, les siennes et celles de Julien. Elle sentit son cœur se serrer. Il avait donc gravé leur amour dans la pierre, comme un serment. Julien entra sans bruit,
observant ce qu'elle venait de trouver. Un sourire triste effleura ses lèvres. « Yoga, je pensais que le temps l'aurait effacé, dit-il simplement. Clara resta immobile, incapable de parler. Les murs gardaient tout, même ce que l'on voulait oublier. Et parfois les murs se souvenaient mieux que les cœurs. La pluie s'abattit sur le village sans prévenir. Clara courut vers le porche de la mairie, trempée, le cœur battant trop fort. Julien l'y rejoignit quelques secondes plus tard, ruisselant, riant nerveusement. Le tonnerre fit trembler le ciel. Ils se regardèrent, prisonniers de l'instant. « Yo » demanda-t-elle, sa voix à peine audible. Il répondit simplement « Aigué pour réparer ce que j'ai brisé. » Yo, les mots la traversèrent, douloureux et tendres à la fois. Leur visage n'était plus qu'à quelques centimètres. La pluie formait autour d'eux un rideau argenté, comme si le monde les effaçait pour les recommencer. Ce soir-là, Luc invita tout le village à dîner au domaine. Les tables s'alignaient entre les rangées de vignes, éclairées de guirlandes et de bougies. Clara hésita à venir, mais Élise l'y entraîna. Julien était là aussi, le regard fuyant, les mains occupées à servir le vin. Les rires autour d'eux sonnaient plus fort que leur silence. Quand leurs yeux se croisèrent au-dessus des verres, le monde sembla ralentir. Elle sentit la brûlure douce d'un souvenir qu'elle croyait éteint. La musique débuta, un air ancien de guitare et de vent. Et le passé, une fois encore, s'invita au festin. Après la fête, Clara entra dans l'ancien atelier du domaine. Sur une étagère poussiéreuse, elle trouva une boîte contenant des photographies. L'une d'elles la fit vaciller, elle et Julien, jeunes, riant sous un olivier, leurs mains enlacées. Le cliché avait jauni, mais le bonheur qu'il capturait semblait intact. Julien la rejoignit, reconnaissant la photo entre ses doigts. Leurs regards se croisèrent dans le reflet du cadre, et le silence fut plus tendre que 1000 mots. Le passé, pensa Clara, n'est pas fait pour être effacé. Il est fait pour être compris. La nuit était tombée, lourde et silencieuse. Clara resta tard à la chapelle, concentrée sur un pan de mur abîmé, quand des voix étouffées lui parvinrent de l'extérieur. Elle reconnut celle de Luc. Et l'autre, celle de Julien. Il parlait bas, trop bas, comme s'il craignait d'être entendu. Son cœur se serra. Le tonnerre gronda au loin, couvrant leurs derniers mots. Tout son corps frissonna de cette certitude nouvelle. Quelque chose d'important lui avait été caché. Elle se recula lentement, les mains tremblantes, les yeux fixés sur la porte entr'ouverte. Parfois, la vérité n'entre pas, elle attend qu'on ose l'écouter. Le lendemain, Clara retourna à la chapelle, décidée à comprendre. Sous un morceau de pierre qu'elle avait déplacé la veille, elle découvrit une seconde lettre, plus récente, adressée à elle mais jamais remise. L'écriture était celle de Julien, mais les mots semblaient dictés par la peur. Il y évoquait un secret de famille, un mensonge qui l'avait obligé à partir autrefois. Ses doigts tremblaient en lisant, le souffle court. Quand Julien entra, elle lui montra la lettre sans un mot. Leurs regards s'accrochèrent pleins de douleur et d'attente. Les mots qu'il n'avait pas dits pesaient plus lourds que tous ceux qu'il avait écrits. Le vent se leva soudain sur le domaine, annonçant la tempête. Clara traversa les vignes, la lettre serrée contre elle, décidée à affronter Julien. Ils se retrouvèrent sous l'abri de pierre où tout avait commencé, leurs voix emportées par le vent. « Yoga, tu aurais pu me dire la vérité. Yo !» cria-t-elle. Julien, les yeux humides, murmura. « Yoga, j'ai eu peur de te perdre encore. » Yo, la pluie se mit à tomber, forte, sauvage, lavant le sol et leur visage. Entre eux, les mots éclataient comme des éclairs. Chaque aveu, un pas vers la lumière. Le silence qui suivit ne fut plus le même. Luc la trouva le lendemain, épuisée, assise devant la chapelle. Il posa une main sur son épaule, hésitant. « Yoga, Clara, tu dois savoir. » C'est moi qui ai intercepté sa lettre,
il y a 8 ans. Yo, le monde sembla vaciller autour d'elle. Il parla vite, la voix tremblante, expliquant qu'il croyait la protéger, qu'il pensait que Julien partirait pour de bon. Elle l'écoutait sans bouger, les yeux perdus. La trahison avait pris le visage de celui qu'elle considérait comme un frère. Quand elle leva enfin le regard, le soleil perçait à travers les nuages. Rien ne serait plus jamais pareil. Au crépuscule, Clara retrouva Julien sur le chemin des vignes. Aucun mot ne fut nécessaire. Leurs pas se mêlèrent lentement sur la terre encore humide. Elle savait tout désormais, et lui n'avait plus rien à cacher. Ils marchaient côte à côte, liés par le silence et la fatigue d'avoir trop porté le passé. Le vent portait l'odeur du raisin et du soir. Quand ils s'arrêtèrent au bord du champ, Julien effleura sa main, sans insister. Juste ce contact, fragile, sincère. Parfois, le pardon commence ainsi, sans promesse, juste avec un geste. Le village tout entier vibrait ce soir-là. Les guirlandes accrochées entre les oliviers projetaient des halos dorés sur les visages heureux. Clara observait de loin, un verre de vin à la main, tandis que la musique s'élevait dans l'air tiède. Julien parlait avec Luc, le regard fuyant, conscient de sa présence. Élise, amusée, la poussa doucement vers la piste de danse. Leurs yeux se croisèrent à nouveau, et ce fut comme une déchirure douce. 8 ans d'absence effacés par un seul regard. Il s'approcha, hésitant, puis tendit la main. Sous les rires, le monde semblait s'effacer autour d'eux. Quand Julien posa sa main sur la sienne, tout devint silence. Leurs pas s'accordèrent sans effort, comme si le temps s'était simplement arrêté. La musique semblait lointaine, étouffée sous le poids du souvenir. Clara leva les yeux vers lui. Ce regard qu'elle connaissait par cœur, et qui pourtant lui paraissait nouveau. Il murmura « Yogo, j'ai rêvé de ce moment chaque nuit. » Yoé répondit sans parler, ses doigts se serrant un peu plus. Leurs corps se frôlaient retenus par une pudeur fragile. Autour d'eux, les lanternes tremblaient doucement, comme des cœurs suspendus. Plus tard, ils quittèrent la fête pour marcher sous les oliviers. La nuit vibrait de lumière et de silence. Autour d'eux, des lucioles s'allumaient, comme des secrets trop longtemps gardés. Julien rit doucement, tendant la main vers une lueur fugitive. Clara le regarda, émue, découvrant un sourire qu'elle croyait perdu. « Dieu bé, tu n'as pas changé, oh !» murmura-t-elle. « Ogé si, yo !» répondit-il. « Ogo, sauf pour toi !» Les mots restèrent suspendus entre eux, plus légers que le vent, plus vrais que le passé. Elle s'approcha, à peine, assez pour sentir son souffle. Le monde s'effaça, doucement, sous la magie du soir. Le silence entre eux devint insoutenable. Julien leva la main, hésita, puis effleura la joue de Clara. Elle ferma les yeux, incapable de fuir cette tendresse. Son cœur battait si fort qu'elle crut qu'il allait se briser. Il murmura son nom une dernière fois, avant que leurs lèvres ne se rejoignent enfin. Le baiser fut lent, profond, sans promesse et sans peur. Tout ce qu'ils avaient fui les rattrapa d'un coup, la douleur, la beauté, la perte, et cet amour qu'aucun temps n'avait su éteindre. Le vent emporta leur souffle mêlé, et la nuit devint éternelle. Le matin arriva sur la colline timide et rose. Clara se réveilla seule, enveloppée d'un calme étrange. Le monde semblait suspendu entre rêve et réalité. Dehors, le chant des cigales reprenait. Sur la table, un mot de Julien. « Je parlais à Luc, attends-moi !» Elle le relut plusieurs fois, le cœur battant d'un mélange d'espoir et de crainte. Le soleil se levait sur les vignes, dorant les feuilles encore humides. Elle comprit alors que cette journée déciderait de tout, du pardon, de la vérité, et peut-être de leur avenir. Clara entra dans la chapelle au lever du jour, la lettre encore dans la main. Le silence pesait, différent, presque vivant. Les murs semblaient écouter. En observant les fresques qu'elle restaurait depuis des semaines,
Elle remarqua un détail nouveau. Une couche plus récente, peinte à la hâte, cachant quelque chose dessous. Elle gratta doucement et sous la poussière apparut un visage. Celui d'une femme aux traits familiers. Son propre reflet. Quelqu'un avait peint son visage ici, bien avant son retour. Son souffle se coupa. Derrière elle, une voix murmura. « Yoga, je voulais que tu restes, même dans la pierre. » « Yo, Julien. » Elle se retourna, bouleversée. Julien s'approcha lentement, les mains tremblantes. « Yoga, c'est moi, Yo, dit-il. Yoga, j'ai peint ton visage avant de partir. Je ne pouvais pas supporter l'idée de t'effacer. » Yo, Clara resta muette, une larme roulant sur sa joue. Il poursuivit, la voix brisée. « Yoga, ce n'était pas ma décision de partir. Mon père avait découvert ce que Luc avait fait. Il m'a envoyé loin, menacé de tout détruire si je revenais. » Yo, les mots frappaient comme des éclats de verre. Le mensonge, la peur, tout prenait sens. Clara ferma les yeux, laissant la vérité la traverser. Ce n'était pas la trahison qu'il avait perdue, c'était le silence. Luc entra sans prévenir. Le visage pâle. Yo a assez de secrets, Julien. Yo, sa voix tremblait. Clara recula d'un pas. Julien le fixa, les mâchoires serrées. Luc baissa les yeux. Ego, père voulait vendre le domaine. Il m'a promis de me laisser tout, à condition que tu partes. J'ai accepté. C'est moi qui ai provoqué ton départ. Yo, le silence tomba lourd. Julien fit un pas, mais Luc leva une main. Ego, je voulais te protéger. Clara. Yo, elle le coupa d'un ton sec. Ben non, tu voulais m'effacer. Yo, leurs regards se croisèrent dans l'ombre. Une famille déchirée, enfin mise à nu. Dans un élan de colère, Julien frappa la pierre du mur, la fissurant à moitié. Un fragment tomba, révélant un autre dessin caché. 2 mains enlacées. Leurs mains. Clara s'approcha, touchant du bout des doigts cette trace du passé. Ses larmes tombèrent sur la poussière. Yoga, rien n'a jamais disparu. Yo, dit-elle doucement. Julien releva la tête. Son souffle court. Oh, et ni toi ni moi. Yo, la chapelle semblait respirer avec eux, comme un cœur ancien reprenant vie. Ce n'était plus un lieu de ruine, mais de mémoire. Et dans ce silence, quelque chose renaissait. À midi, le soleil frappa les vitraux restaurés pour la première fois depuis des décennies. La lumière inonda la chapelle, projetant sur Clara et Julien un mélange de rouge et d'or. Ils restèrent immobiles, baignés dans cette clarté neuve. Julien prit sa main, simplement. Aucun mot, juste un geste de paix. Clara sentit la chaleur de sa paume et sut que le passé venait enfin de céder. Le pardon ne se dit pas, pensa-t-elle. Il se vit, comme la lumière qui traverse la pierre sans la briser. Leurs ombres se confondirent doucement sur le sol, unies dans la couleur du jour. Au sommet de la colline, le vent soufflait doucement entre les cyprès. Clara et Julien s'étaient éloignés du village, cherchant le silence que les mots avaient brisé. Le ciel se teintait de cuivre et de lavande. Elle s'assit dans l'herbe, les bras autour de ses genoux. « Yoga, tu aurais pu me dire la vérité ?» Yo, dit-elle sans colère, mais avec une fatigue douce. Julien s'assit près d'elle, les yeux dans le vide. « Yoga, je voulais te protéger, et j'ai fini par te perdre. » Yo, leurs voix se perdirent dans le souffle du vent. Parfois l'amour c'est apprendre à se taire après avoir trop parlé. Julien tourna enfin la tête vers elle. Son regard disait plus que n'importe quel mot. « Yoga, j'ai passé 8 ans à chercher ton visage dans tout ce que je peignais. » Yo, avoua-t-il. « Ok, tu étais là, même quand j'essayais de t'oublier. » Yo, Clara sentit un nœud se défaire en elle. « Yoga, et si je ne savais plus comment t'aimer ?»« Yo !» murmura-t-elle. Il sourit faiblement. « Ok, alors apprends-moi encore. » Leurs mains se frôlèrent, hésitantes, puis se lièrent lentement. Rien d'éclatant,
rien de dramatique. Juste la vérité nue, celle qui fait mal, mais qui sauve. Le soir tomba sur les vignes. Les lampes du domaine s'allumèrent une à une, dessinant un collier de lumière au milieu des rangées sombres. Clara et Julien marchaient côte à côte, sans parler. Leurs ombres se mêlaient au sol. Il s'arrêta soudain, la main sur le vieux cep tordu qu'ils avaient planté ensemble autrefois. « Yobé, tu vois ? Il a survécu, comme nous, Elle sourit à travers ses larmes. Le vent fit bruisser les feuilles, et le silence devint promesse. Parfois, l'amour ne renaît pas, il l'attend, patiemment, sous la terre du temps. La chapelle, désormais restaurée, brillait d'une lumière douce. Clara entra seule, la lune filtrant à travers les vitraux neufs. Elle s'assit près de l'autel, caressant du bout des doigts la pierre réparée. Julien arriva sans bruit. Il s'agenouilla près d'elle, son visage apaisé. « Yobé, je t'aime encore, Clara, pas par habitude, pas par regret, parce que tu es la seule lumière que je n'ai jamais su peindre. » Yo, les mots tombèrent dans le silence comme des prières. Elle posa sa main sur la sienne, et tout sembla s'arrêter. Même le temps, enfin, semblait leur sourire. Le lendemain, avant que le village ne s'éveille, Clara retrouva Julien devant la chapelle. Le ciel rosissait à l'horizon. Il ne dit rien, juste un regard, calme et plein d'avenir. Elle sut qu'il n'y aurait plus de départ, plus de mensonges. Elle s'approcha, posa sa main sur sa joue. « Yoga, je ne veux plus fuir. » Yo, il hocha la tête, les yeux brillants. Ils restèrent ainsi, immobiles, le vent effleurant leur visage. Dans ce silence, il n'y avait plus ni passé ni futur, seulement eux, et cette paix nouvelle, plus forte que tout ce qu'ils avaient perdu. Le jour de l'inauguration arriva. La chapelle, autrefois muette, brillait désormais de couleurs neuves. Clara ajouta une dernière touche de doré sur un rayon de lumière peint, sa main sûre, son cœur apaisé. Julien l'observait à distance, un sourire discret aux lèvres. 8 ans d'attente, de douleur, de silence, tout se refermait ici, dans ce geste simple. Elle se redressa, laissa tomber le pinceau et souffla doucement, comme pour dire adieu au passé. « Ok, c'est terminé, Yo », murmura-t-elle. Mais au fond d'elle, elle savait. Ce n'était pas une fin, c'était un recommencement. Les cloches sonnèrent, lentes et profondes, annonçant la réouverture de la chapelle. Les villageois affluaient, émerveillés par les fresques, ignorant tout de l'histoire qui les avait fait renaître. Élise serra Clara dans ses bras, fière et émue. Julien, lui, se tenait en retrait, le regard fixé sur elle. Quand leurs yeux se croisèrent, elle sentit un calme nouveau, pas de secret, pas de douleur. Juste la vérité, entière et douce. Les cloches continuaient à résonner dans le ciel bleu, et chaque écho semblait dire « Vous avez survécu ». L'après-midi, ils retournèrent marcher entre les vignes. Le ciel était clair, la terre tiède sous leurs pas. Julien lui parla de ses projets, du domaine qu'il voulait reconstruire. Clara l'écoutait, un sourire tranquille au coin des lèvres. Elle n'avait plus peur du futur. Arrivés au bord du champ, ils s'arrêtèrent. « Dioguet, tu crois qu'on peut recommencer ?» Yod demanda-t-il. Elle hocha doucement la tête. « Dioguet, non. Pas recommencer. Continuer. » Yo, le vent se leva, portant entre les ceps l'odeur du raisin mûr et le parfum discret d'un amour réparé. Au crépuscule, ils s'assirent sur le muret de pierre qui surplombait le village. La lumière se retirait lentement des toits et le monde semblait en paix. Julien prit sa main, la caressa du bout des doigts. « Yoga, je ne te promets rien d'autre que la vérité, Yo, dit-il. Clara sourit. « Eh bien, c'est tout ce que je veux. » Yo, ils restèrent là, le front contre le vent, les doigts entrelacés. Le silence ne pesait plus. Il reposait, léger, comme une promesse silencieuse de jours simples et vrais. Leur cœur, enfin, battait à l'unisson. Le matin suivant, le ciel s'ouvrit sur une clarté pure.
Clara se tenait à la porte de la chapelle, observant la lumière traverser les vitraux. Julien s'approcha, posant sa main sur la sienne. Aucun mot n'était nécessaire. Le passé avait laissé ses cicatrices, mais elles brillaient désormais comme des lignes d'or. Elle ferma les yeux, respirant profondément. Le vent portait le parfum du romarin, du pain chaud et de la paix. Quand elle rouvrit les yeux, Julien souriait, et dans ce sourire, elle lut tout, la fin du chagrin et le commencement de la vie.